Haleluya. Haleluya. Kena sobu tale na mataka ni siga nidai. Haleluya. Na turaga, gone vinaka qo mo na kidavaka kina na vei ira era vakarorogo tiko mai na volamata. Haleluya. Na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. O iko vakarorogo tiko mai na vanua cava o iko vakarorogo tiko mai kina, au sa kidavaki iko ena yaca i Jisu, ena yakavi, ena mataka vinaka ni siga nidai. Au kila ni Siga Tabu ni Tina e vakaitavi tu kina vei keda na marama ena veivale ni lotu e Viti ena mataka ni siga nidai. Au vakavinavinaka ni solia tiko mai na nomuni gauna vei kemuni na vakarorogo tiko mai na ivolamata. Haleluya. Na mataka ni siga nidai au sa kidavaki kemuni kece sara. Haleluya. Vanua cava ga iko vakarorogo tiko mai kina. Haleluya. Mai Iraki beka, Brother Tomasi. Mai Samoa, Brother Bella, Sister Maria. Haleluya. Na veivanua cava ga era tiko kina na lewe ni vuvale, na lewe ni soqosoqo lotu oqo, na vanua era tiko mai kina vakayawa. Haleluya. Sa kidavaki iko ena yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Ka marautaki ni keimami rogoca, ni keimami sarava tiko na nomuni vakarorogo tiko mai na loma ni veimacawa kece. Sa na duidui toka beka vei kemuni na nomuni raica. Haleluya, ni keimami mai vakaitavi tiko na marama. Haleluya, sega ni dau vaka oqo na veisiga tabu kece. Haleluya, ena mataka vinaka nikua, me vaka ni Siga Tabu tiko ni Tina, sa solia tu na loma ni valenilotu, solia tu na nona tutu ni vunau na italatala qase na loma ni valenilotu, me keimami vakayagataka na marama ena mataka ni siga nidai. Se vanua cava tale ga vakarorogo tiko mai kina na italatala qase na loma ni valenilotu, sa kidavaki tiko ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Haleluya. Vagona na mataka nikua, kerea meda na vakasausau mada, meda na vakasausautaki ira o ira na vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga. Mai Amerika se mai Australia, se vei na vanua cava ga vakarorogo tiko mai kina, au sa taura na gauna vinaka oqo meu kidavaki kemuni kece sara ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Haleluya. Vinaka na mataka nikua. Au kila ni sa na meda na rogoca sara beka na vosa ni Kalou. Haleluya. Levu na ka sa na lutu. Haleluya. Ka bibi ga meda rogoca na vosa ni Kalou na mataka ni siga nidai. Ni oti na noda rogoca na vosa ni Kalou, kila ni tiko vata kei keda na ivuvu ni talatala. Ena qai mai vakacavara tiko vei keda na noda lotu na marama na mataka ni siga. Kerea me dou na vosota na marama ni levu na veika sa na lutu toka me baleti keda. Ia na ka bibi ga meda mai rogoca na vosa ni Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Amen. Ko gona ena mataka nikua, da lako tiko na lagasere. Vosa vei keda e vakawelewele tu ga. Haleluya. E dua na ka bibi ni da mai, da dau lako mai meda mai qaravi Kalou. Meda biuta mada na veika e tu na noda bula, na veika e tara tu na noda matavuvale. Haleluya. Mo sa laveta mada ga na Kalou na kena qaraqaravi vinaka toka. Na domomu me koya sa qai cake. Na ligamu me tale me cavuka. Amen. Sau na kena levu. Haleluya. Ko gona na mataka nikua. Haleluya. Tou vakarau tiko na matasere. Ni sega na special, sega na skit, se cava ga e nanumi me na vakayacori. Haleluya. Dua tale mada na sere. Eratou na special tu ga vei keda na matasere. Haleluya. Na mataka ni siga nidai. Veitokoni tiko mai o keda. Haleluya. Haleluya. Biuta mada na nomu idabedabe. Haleluya. Biuta mada na nomu idabedabe. Uasivi cake na yaca oqo. Vakavinavinakataki koya. Haleluya. Me lomalagi cake kei na vuravura. O koya e uasivi tiko. Haleluya. Praise God. Amen. Hallelujah. Da dabe sobu tale ena mataka nikua. Kidavaki iratou tale ga na yaco tiko mai, Sister Clara. Hallelujah. Kei na nomu itokani. Vakalougatataki iko tiko na Kalou na yalewa ena mataka nikua. Vakavinavinaka ni solia tu mai na nodrau gauna. Drau mai tiko vata tale ga kei keimami ena mataka nikua. Sister Sala, hallelujah, mai Sagavuna. Vakavinavinaka ni ratou sa qai yaco tu mai. Kidavaki iratou tale ga ena yaca i Jisu ena mataka ni siga. Vakavinavinaka. Hallelujah. Ni da tiko meda mai qarava na Kalou. Hallelujah. Na mataka ni siga nidai, au na sureta tiko na rau na vunau me rau na lako cake mai, me rau na mai taura tiko na nodrau idabedabe e cake qo, ni sa na vakarorogo vei keda na vosa ni Kalou. Hallelujah. Sa qai voleka na 11. Hallelujah. Qai voleka na 11. Hallelujah. Ena mataka nikua, kevaka e tiko tale e dua e vinakata me na tukuni yalo, me se bera ni rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou ena mataka ni siga nidai. Hallelujah. Au kerei Nau mada. Kerei Nau me dua mada na nona tukuni yalo se dua na nona vosa vei keda na tina ena mataka nikua ni kila ni se bula tiko Nau. Haleluya. Sa dredre sara ni da raici ira na Nau vaka oqo na gauna oqo. Haleluya. Ia da marautaka ni bulabula tiko na noda Nau ena mataka ni siga nidai. Dua mada na veika ena uqeti koya kina na Kalou me na vosa se na tukuni yalo, cava ga na uqeti koya kina na Kalou me na tukuna vei keda na vada, keda na tina, ena mataka nikua me na vakalougatataki koya kina na Kalou. Hallelujah. Praise the Lord. Mataka ni siga nikua, mataka ni siga nikua. Ni bera niu tukuni yalo, dua na dina ni vosa ni Kalou au gadreva meu tukuna, vaka toka oqo. Na kena vavalagi, what does it profit a man if he gain the whole world and suffer the loss of his soul? Na cava rawata na tamata kevaka e rawati vuravura taucoko ka vakayalia na yalona? Ko gona na mataka ni siga nikua, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou oqo ni tuberi au meu mai kila na dina levu oqo. Hallelujah. Au via tukuna vei kemuni na luvequ lomani, o yau sa lako kosova kece mai na lotu Church, na lotu Katolika, na lotu Wesele, na veika kece sara oqo au a tuberi tu mai kina. Ia mai tukuna vei kemuni na gauna au sa mai taura kina na dina levu oqo, au vakila ki na noqu bula ni dua tani na mataqali bula eda mai tiko kina ena gauna nikua. Au mai tukuna vei kemuni na luvequ lomani, ni mai tauyavu na dina levu oqo, keirau a tiko vata kina kei na marama tina tuakamu. A mai yaco na dina levu oqo, a yaco na veivacu, a yaco na veitanaisele kei na veika tale eso. Ena gauna e vinakati me lako mai kina na dina levu oqo, a cava? Na Kalou e tokona na dina levu oqo ka mai rawa kina ni tiko ena weni na tiki ni yau oqo, na lotu United Pentecost Church. Ko gona mataka ni siga nikua au vakadinadinataka kina ni tiko e dua na Kalou levu, na Kalou dau cakamana, na Kalou e lewa na bula kei na mate, e lewa na yalo ni qase, na yalo ni gone. Ko gona au vakavinavinaka kina vakalevu ni mai tiko rawa, mai tiko rawa tale ga o kemuni na luvequ lomani, eda mai duavata ni qarava tiko na Kalou levu oqo, sa i koya na Turaga o Jisu Karisito. O kemuni na luvequ lomani, ena mataka ni siga nikua au vakadinadinataka ni Kalou oqo na Kalou dau cakamana. Na Kalou e lewa na bula kei na mate, e lewa na yalo ni qase, na yalo ni gone. Baleta na cava? Ni dua ga na Kalou eda sa mai kila ni bula tiko ena gauna nikua. Hallelujah. Ko gona vei kemuni na luvequ lomani, na cakamana levu au sa raica tu e mataqu. A curu tu na luvequ talatala, bula ono, valenibula. Sa yaco tu i ke e simede ni yavana. A cava? Keitou lolo masu dua ga na macawa. Keitou kerea vua na vuniwai me keitou sa kauta na talatala, me keitou kauta, sa bera ni talatala na gonevuli me lai masulaki vale. Ratou a sega ni vakabauta eso na vuniwai. E dua ga na vuniwai e tukuna, dou kauta. Keitou kauta mai, keitou voroka na simede, tu cake na italatala. A bula tale. Na marama tuakaqu a oro na ika. A cava? Bula. Na gauna sa tu cake mai kina, na ika tiko e lomana sa tono i loma, sa tu sara i ke. Keitou masu. A cava e yaco? Sa kerei. Na gauna keitou sa masu kina, sa tukuni sara vua e dua na luvequ lomani me tabaka na lomana. Sa sega ni buinika tu mai liu, sa uluna tale mai na ika. Oqo na veika sa vakadinadinataka tu o yau ni bula dina tiko e dua na Kalou dau cakamana. Na Kalou o koya e lewa, keitou mai dinata ni bula tiko o koya. Koya e lewa na bula kei na mate, lewa na yalo ni qase, na yalo ni gone. Ko gona na mataka ni siga nikua au laveta cake kina na vakamolimoli, na vakavinavinaka. Niu kila ni sega tale e dua e lewa na bula kei na mate. Sega tale e dua e lewa na vuravura. Sega ni dua e lewai iko, lewai au. E dua ga na Kalou. Au gona tu cake kina na mataka ni siga oqo, vakavinavinaka vakalevu. Ni solia tiko vei au na Kalou e rua ga noqu isolisoli, na italatala vata kei na iqama. Ko gona au tu kina kau vakavinavinaka niu kila ni tiko na Kalou o koya e lewa na vuravura, lewa na bula ni tamata, lewai kemuni na luvequ lomani, kemuni na makabuqu, da mai tiko rawa na siga nikua, meda mai duavata, meda vakaraitaka vei ira na wekada ni bula tiko e dua na Kalou sa yaga me qaravi, sa yaga me vakacacataki ena ivakatawa tu. Masu ka raica na vakavinavinaka, na loko me nona. Eda vakasausau mada vua na Kalou na mataka nikua. Haleluya. Totoka vaqo na neimami ulutaga na marama. Not God can, but God's will. Na bula ni vakatitiqa, na bula ni tawa vakabauta, na bula ni lomalomarua. Koya me sa yali na mataka nikua. Haleluya. Da vakabauta vakalevu na Kalou, na koya Kalou dau cakacaka mana, Kalou dau veivakabulai, koya se bera vakadua ni veisau. Na gauna sa oti, edaidai, kei na gauna sa bera mai, koya se ko koya tiko ga. Haleluya, ka tawamudu ena mataka vinaka nikua. Domo ni tukuni yalo, se cava e sa tauca tiko vei keda na bui ni gone ena mataka nikua. Da vakavinavinaka vei iratou taucoko sa vo tiko ga o nau. Amen. Vei iratou taucoko sa vo tiko ga o nau, sega tale ni dua. Ia kalougata ni lotu tiko o nau, na dua na lotu e vakaio tu kina na Kalou. Praise God. Haleluya. Na mataka vinaka ni siga edaidai. Kalou me na vaka. Da masulaki koya tiko vakalevu. Haleluya. Haleluya. E o i vale. Dou via cakava qo koya, dou via cakava qo, dou via tara qo, sa dou tukuna vakacegu. Io, sa oti na moni ni veiqaravi. Haleluya. Ko me vakacegu tiko, vinakata tiko me bula balavu tiko, me kua ni dau, me kua ni tauvimate, me kua ni vakasamataka vakalevulevu na ka. I vale sa dau tukuna vakacegu. Ga na murimuri dau. Amen. Au vakavinavinaka ni bulabula tiko na nau ena mataka vinaka ni siga nidai. Eda dau masulaki koya tiko vakalevu ena mataka vinaka nikua. Kalou me na vakalougatataki koya tiko ena mataka ni siga nidai. Au kerea me na tauri vei keda na soli. Au sureti Sister Maria me na tara mada vei keda na soli. Rogoca, na soli oqo me baleti keda tiko na tina. Eda sa kila tiko ni a 10 na dola dua na marama na noda soli. Na soli oqo ena vakatabakidua na noda project. Dau levu sara na ka e vinakati na marama ena noda soqosoqo lotu e Viti. Na kena ilavo gona oqo na 10 na dola dua na marama ena lako kina. Amen. Kila ni da sa veivosakitaka oti tiko mai, sa da veitalanoataka oti tiko mai na lotu nikua me da na soli a 10 na dola kina. Haleluya. E kece e Viti. Haleluya. Me baleta tiko na noda project. Levu na ka e vinakati na loma ni lotu e Viti. Haleluya. Keda na marama da dau veivuke vakalevu. Haleluya. Ko gona na mataka ni siga nidai, ke tiko nomu ikatini, o na solia tale ga vata kei na soli oqo. Ia na offering sa na vakatabakidua tiko vei keimami na marama ena mataka vinaka ni siga nidai. Haleluya. Kila ni sa kila tiko na turaga ni talatala. Haleluya. Ni loma ni valenilotu sa vakaio tiko mai kina. Haleluya. Na mataka vinaka ni siga nidai. Kerea me na dua tale tiko na sere vei kemudou na matasere. Haleluya. Ni oti ga na noda soli, au sa na sureti rau sara na dauvunau me rau na vakaitavi tiko vei keda. Na vunau tiko i liu vei keda o Sister Nau. Qai karua tiko ni vunau vei keda o Sister Sera Nasi ena mataka vinaka ni siga nidai. Haleluya. Haleluya. Sa rauti au nomuni loloma, Jisu. Sa rauti au nomuni loloma, Jisu. Sa rauti au nomuni loloma. Haleluya. Sa rauti au. Oi kemuni, Jisu. Haleluya. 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 Sa rauti au nomuni loloma, Jisu. Haleluya. Kerea meda na tu cake ena mataka vinaka. Sa rauti au. Na veta na ligamu ko tu na mataka tiko na Kalou. Nomuni loloma, Jisu. Haleluya. Haleluya. Haleluya, Jesus. Oi kemuni Jisu. Hallelujah. Kalou yalodina. Kalou yalosavasava. Hallelujah, my Hallelujah, hallelujah. Da masu, da masu, na vakaisolisoli ena mataka nikua. Turaga Jisu, na Tama ni lomai keimami. Keimami masulaka vei kemuni na isolisoli era dodonu kina na nomuni tamata. Na ikatini na siga, na vaka tale ga kina na isolisoli keimami solia tiko na Kalou me yaga ga kina na nomuni cakacaka. Vosa vakalougatataka o ira era dodoliga kina ena mataka vinaka ni siga. Vakalougatataka na nodra lololo, vakalougatataka na nodra matavuvale, vakalougatataka na nodra bula vakayadua Turaga, na nodra bula ni isolisoli. Cauravou kei na goneyalewa, na vada kei ira na Turaga ena mataka vinaka ni siga nidai. Keimami kila na isolisoli oqo Turaga e yaga ga kina na nomuni cakacaka. Sega ni yaga tale vei dua, sega ni yaga tale vei vuravura, e yaga ga kina na nomuni cakacaka. Sa dodonu mo ni na bless-taki keimami ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara na veika kece, laveti, rokovi, vakacaucautaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Haleluya. Toro sobu na nomu dabedabe ena mataka nikua. Haleluya. Na solia sara na gauna vinaka oqo vua na vada ni Kalou mai Nau me na kauta mai vei keda na imatai ni vosa ni Kalou na mataka vinaka ni siga nidai. Na ikarua ni vosa ni Kalou vei keda, Sister Sera, ena qai mai tinia tiko vei keda na noda ivovu ni talatala tiko vei keda na mataka ni siga nidai. Me na qai mai vakacavari keda tiko yani ena mataka nikua. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Praise the Lord. Marau, vakavinavinaka vakalevu ena siga levu nikua. Ni rawa niu mai tiko tale ena vanua ni sokalou ena siga levu nikua. Taumada na ni yali tiko ena vuku ni nona veivakabauti kei na nona veivakadonui kei na noqu bula. Me rawa niu mai duri me mai wasea na dina ni vosa ni Kalou ena siga levu nikua. Au laveta ga kina na Kalou, vakavinavinaka kina ena vuku ni nona veivakadonui. Ena siga levu nikua, bera ga ni datou na raica yani na nodatou lesoni, au na kerea meda vakasobu mada ena masu. Turaga Jisu, na Tama ni yaloi keimami, keimami tacake tale yani vei kemuni ena aua vinaka oqo. Vakarau me keimami rogoca na dina ni nomuni vosa. Ni lumuta na wa ni yamequ meu na talaucaka vakadodonu na veika ko ni vinakata meu vosa kina vei ira na nomuni soqosoqo. Ni kauta tani na yalo ni rere, ni solia na yalo ni doudou. Dolava tale ga na yalodra o ira era vakarorogo ena siga vinaka nikua. Ka me rawa me neimami vata na vosa ni Kalou ena siga levu vinaka nikua, me keimami lesu yani, me keimami na tawa vakavinaka sara kece yani na yaloi keimami ena mataka vinaka nikua. Keimami vakalesuya tale vei kemuni na lagilagi, na rokovi, na dokai. Vakacerecerei tiko o kemuni Jisu na iVakabula. Amen, Jisu. Praise the Lord. Amen. Na noda lesoni ga ena siga levu nikua, au na kerea meda na raica vata na Joni na kena wase 11. Joni na wase 11, tikina e 22 kei na 23. Joni wase 11, tikina e 22 kei na tikina e 23. Sa vaqo toka na kena rorogo. Ia ka'u sa kila ena solia vei kemuni edaidai na Kalou na ka kece ga ko ni sa kerea vua na Kalou. Sa kaya vua ko Jisu, ena tucake tale na ganequ. Ia ka'u sa kila ena solia vei kemuni edaidai na Kalou na ka kece ga. Vei kemuni edaidai na Kalou na ka kece ga ko ni sa kerea vua na Kalou. Sa kaya vua ko Jisu, ena tucake tale na ganequ. Praise the Lord. Hallelujah. Na noda ulutaga ga ena siga levu nikua, au vakarautaka tu mai, sa i koya: Na Kalou ena vakayaco ka ena nona gauna ga. Na Kalou ena vakayaco ka ena nona gauna ga. Praise the Lord. Eda rogoca tiko ena noda lesoni ena siga levu vinaka nikua, ni na solia vei keda na Kalou na veika eda kerea vua. Ni na solia vei keda na Kalou na veika eda na kerea vua. Keda na wilika yani na wase ni vola oqo, e tukuni tiko kina na italanoa kedratou na veiganeni o Lasarusa, o Meri kei Marica. Lasarusa, o Meri kei Marica. E dau lomani iratou vakalevu na veitacini oqo na Gone Turaga o Jisu. Ena gauna rau sa tukutuku kina vua na Gone Turaga o Jisu o rau na veitacini, ni sa tauvimate na tacidrau, na ganedrau ko Lasarusa. E a qai tukuna na nona vosa na Gone Turaga o Jisu vei rau na veitacini: Ena sega ni mate na ganemudrau ena mate oqo. Ia, ena vakarokorokotaki ga na Kalou, ka vakarokorokotaki tale ga kina na Luve ni Kalou. Praise the Lord. Ena siga levu nikua. Ia, ena gauna sa lako yani kina ko Jisu, sa tukuna sara vei iratou na nona tisaipeli ni sa mate ko Lasarusa. Sa qai kaya ko Tomasi ka vakatokai na yacana ko Titimo vei ira na nona icaba tisaipeli, me ra lako tale ga vata kei Jisu ena vanua e mate kina ko Lasarusa. Ni sa lako yani ko Jisu ena vanua e koto kina ko Lasarusa, sa qai kila o koya ni sa koto bogi va koto ena ibulubulu ko Lasarusa. Ena gauna e yaco yani kina ko Jisu, e lewe vuqa sara era sa tu voli ena vanua koya vei ira na kai Jutia. Era lewe vuqa kina na kai Jutia era sa tu kina ni ra gadreva me ra vakacegui rau na veitacini ena vuku ni nodrau tagica voli na ganedrau ko Lasarusa. Ena gauna sa rogoca kina ko Marica ni sa yaco yani kina ko Jisu, sa totolo sara yani me tavaki koya. Qai tukuna na nona, ni sa yaco yani na Gone Turaga ko Jisu, qai tukuna na nona vosa o Marica vua na Gone Turaga ko Jisu: Kemuni na Turaga, kevaka ko ni a tiko eke, ke a sega ni ciba na ganequ. Praise the Lord. Vei keda na lotu e Moraia ena siga levu nikua, e tukuna tiko na nodatou ulutaga ena siga levu nikua: Na Kalou ena vakayaco ka ena nona gauna ga. Na Kalou ena vakayaco ka ga ena nona gauna ga. Amen. Daru dua tale mada na cavuikalawa me daru vakalevutaka na nodaru vakabauta. Ena gauna sa tukuna kina ko Jisu ni na tucake tale na ganena, qai vaqo na vosa nei Marica: Au sa kila ena tucake tale ko koya ena siga mai muri. Era na tucake tale ga kina na mate. Ena gauna sa rogoca kina ko Jisu na vosa oya, sa qai tukuna vua ko Jisu: Oi au na vu ni tucake tale, na vu ni bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena bula ga. Ia ko koya sa bula ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. Amen. Vei keda na vada soqosoqo lotu e Moraia ena siga levu nikua, ena Same 146, tikina e 8: Kevaka sa rawa vua na Kalou me basuka na matadra na mataboko. Se na Vakatekivu 21, tikina e 2: Sa rawa vua na Kalou me tukuna me ni na vakasucuma e dua na gone tagane, e dua na marama e bati 98 na nona yabaki. Se na Cakacaka 9, tikina e 40: Sa rawa me vakabula tale mai na mate e dua na marama na yacana ko Tapaica. Au sega ni kila se cava daru se vakatitiqa tiko ga kina. Se cava daru se vakatitiqa tiko ga kina. Ena gauna sa tukuna kina ko Jisu me kau tani kina na vatu, sa qai tukuna na vosa nei Marica vei Jisu: Kemuni na Turaga, sa na bona ko koya ni sa bogi va na nona mate. Amen. Vei keda na vada liuliu ni matavuvale, na Kalou ena vakayaco ka ena nona gauna. Na Kalou ena vakayaco ka ena nona gauna. E a qai tukuna vei Marica ko Jisu, au a sega li ni kaya vei iko ni ko na raica na kaukauwa ni Kalou ni ko sa vakabauta? Praise the Lord. Ni oti na nona vosa, era sa kaya, era sa kauta tani na vatu. A sa qai tacake ko Jisu vei Tamana ka vakavinavinaka. Ni sa vosa oti, sa kaci ena domo levu, Lasarusa, lako mai. A sa lako mai ko Lasarusa. Sa viviraki tu na ligana kei na yavana ena isole ni mate. Sa viviraki tu na uluna ena dua na itavoi. Sa qai tukuna vei ira ko Jisu me ra sereki koya me lako. Amen. Vei keda na lotu ena siga levu nikua, e rawarawa na ka e dredre vei keda na tamata, e rawarawa ga vua na Kalou. Au vakabauta ni a kuruseta na vanua ko Jutia na cakacaka mana e a cakava na Gone Turaga ko Jisu vei Lasarusa. Au vakabauta tale ga ni a nakita na Gone Turaga o Jisu na nona lako me kakua ni tiko ena gauna e ciba kina ko Lasarusa, me rawa ni vakatovolea kina na nodrau vakabauta o Meri kei Marica. Vaka tale ga kina me ra vakabauti koya o ira na kai Jutia ka vakavuna me ra veisau. Amen. Sa kena gauna lotu me da masu vakalevu ka lolo vakalevu ena vakataotioti ni gauna oqo, ka me rawa ni vakadeitaki tiko kina na nodaru vakabauta. Amen. Me da dau waraka ga na gauna e vakayaco ka kina na Kalou vei keda. Na vakavinavinakataka na Kalou na Gone Turaga o Jisu ena vuku ni nodaru sa mai sereki ka vakabulai ena vakataotioti ni gauna oqo. Praise the Lord. Ena siga levu nikua, ena dua na gauna ni vakasigalevu au via talanoataka ga vei keda. Keirau a dabe tiko ena vale mai vale. Era sa tabili tiko na isolisoli o ira na qasenivuli ena Batini Rara, na yasana e gaunisala. Keirau taroga sara o ira vica na gone, tukuna sara se cava e yaco. E tukuna o ratou na isolisoli ni curu mai tevoro e dua na luve i Miniasi. Ena gauna au rogoca kina na tukutuku ya, e vaka e uqeuqe na yaloqu. Au kerea vua na tamata ni Kalou keu rawa ni lako meu bau lai raica. Solia vei au na galala na tamata ni Kalou, au lako sara yani meu lai raica. Gauna au biubiu kina ena mata ni valevale, au qai tukuna vaqo, au vosa minimini, au masu vua na Kalou. Turaga, au sa lako yani qo niu gadreva meu lai raica na isolisoli. Au kerea mo ni na solia tale mada vei au, mo ni meu masulaka, vakaraitaka au mo na masulaka. Ka mo ni na vakaraitaka tale mada kina na nomuni kaukauwa me ra kila o ira na kai vuravura ni o kemuni na Kalou kaukauwa, ko ni rawa ni vakasava na tevoro. Ena vakataotioti ni gauna, na siga levu nikua, kemuni na sausaunaka. Ena gauna au yaco yani kina, eratou le tolu vadua na qasenivuli. Eratou lave tiko na gone qo, e dabe toka na gone. Eratou saga tiko me ratou lave, e sega ni rawa. Au qai vuki ga au kerea vua na Kalou, Turaga, ena siga nikua me ra na raica na nomuni kaukauwa. Au sa qai kerea vua na tamata ni Kalou, o Biraki. Pastor Biraki, ke rawa ni masulaki koya. Sa qai kaya, io, na masulaka. Au sa qai tara na uluna na isolisoli oqo. Ena gauna ga au sa qai vakarota kina ena kaukauwa ni yaca i Jisu me lako tani na tevoro. Sa qiqi sobu i ra na isolisoli oqo. E moce sara ga. Me yacova ni oti noqu masu, au sa tukuna sara vei iratou me ratou sa laveti koya, sa kele tu na lori. Au sa qai kacivi e dua, qori sa, au sa tukuna vei rau, qori sa oti. Ni qai tu me lako mai o Master Qio, e laveti koya duadua ga, e tara karua ga na mamada ni pepa, nona lave cake. Me biuti koya ena lori. Au vuki ga, au vakavinavinaka tale vua na Kalou. Au vakavinavinakataka vakalevu na veicakacaka, na nona cakacaka mana na aua ya. E rawa kina me ra raica eso na itubutubu era kau vakasigalevu yani, o ira na isolisoli, o ratou na qasenivuli, na cakacaka mana ni Kalou ena siga ya. Ko gona ena noqu gadreva meu lako i raica. Niu via gadreva meu vakaraitaka na kaukauwa ni Kalou au qarava tiko. Ko gona ena siga levu nikua vei keda na lotu, da vakaraitaka yani na cava e tu vei keda. Da vakaraitaka yani i vuravura. Da wasea yani vei ira na veika e dodonu me ra vakayacora ena vakataotioti ni gauna oqo. Ena siga levu nikua, niu tukuna vei ira ga na, au sa lai lesu mai kina i vale, era sa qai tukuna na isolisoli, Nau, o iko vakabulai koya? Au vaqo sara. Kemuni na isolisoli, o yau, au masulaki koya, ia o Jisu e vakabulai koya. Ena noqu vakabauta ga o yau e rawa kina vua na bula. Ni o Jisu ga e vakabulai koya, sega ni o yau. Ena siga vinaka nikua au laveta ga kina na Kalou oqo ena vakavinavinaka. Ena noqu vakabauta ga au kila ni na Kalou oqo na veivakarautaki ki na noqu bula. A rawa kina me ra kidroa, ra kina era na tiko ena loma ni vanua ya, ena veika e cakacaka yaco kina na Kalou ena siga ya. Meu na tinia vei keda ena siga levu nikua. Tamata ni Kalou. Dau tukuni Jisu vei ira era gadreva me ra vakabulai. Vei keda na vada ni Kalou, tukuna vei ira na wekada ni o koya na dau ni veivakabulai. Ena veisiga yadua daru na sotava eso era na tuvaki vakaca sara tu ga na nodra bula. Sa nodaru itavi lotu me daru vakaraitaka vei ira na dau ni veivakabulai. O vuravura e sega ni gadreva e dua tale na lotu, se me dua tale na taba ni vakabauta, se me dua tale na ivakavuvuli. Na ka ga e gadreva ko vuravura me raici Karisito ni bula tiko ena kedra maliwa. Na Karisito oya sa i kedaru. Sa i kedaru ena siga levu nikua. E dodonu me daru tukuni yalo bula tiko vei ira na wekadaru e tu volivoliti kedaru. E sega wale ga ni tukuni ka me vakaraitaka taki ni ena noda bula. E vakaraitaka vei ira ni bula tiko e lomada o Karisito, ka ni tiko na noda inuinui me vakalougatataki keda na Turaga. Amen. Praise the Lord. Amen. Qai oti ga na 11 na 25 na miniti. Vo kina na yasamu. Lululu vei tacimu, tukuna vei koya, bula tiko na Jisu daru qarava. Not God can, but God will. Not God can, but God will. Solia noqu vakarokoroko na talai ni Kalou, talatala qase, ivaloloto vinaka qo Moraia, kei sega ni tiko na mataka nikua. Kila ni vakanananu tiko mai na nodatou valenilotu vinaka. O doka, o rokova na itutu tabu. Qo na nona itutu o koya ni rawa ni soli. Rawa ni lomasoli, rawa tale ga ni veivakabauti, me keitou vakayagataka na marama ena siga edaidai. E dua e qo beka ga na gauna keirau na duru beka kina kei Nau, sega tale ni dua na gauna keirau na wasea kina na vosa ni Kalou. Vei kemuni na veivukevuke ni talatala, vei kemuni na turaga, liuliu ni men's, na loma ni valenilotu, solia tiko na noqu vakarokoroko. Nomuni solia na nomuni veivakabauti. Me keirau mai duri tale, me keirau wasea na vosa ni Kalou na mataka nikua. Keirau tale tu ga na veivosoti. Tu na malumalumu, na lecaika, noqu bula, noqu vuvale. Vei keimami na marama tale ga na mataka nikua. Sa kerei tiko na nomuni veivosoti. Kemuni na vavakoso ena vanua vinaka oqo, kerei na nomuni veivosoti. Galala tu na lomaqu na vei kemuni. Kau na vakabauta ni na solia vakalekaleka na nomuni gauna ena noqu na wasea vakalekaleka vei kemuni na vosa ni Kalou. Na gauna sa tukuni kina vei keirau, me keirau vakaitavi, vaka meu dredre. Vaqo na yaloqu, ai. Kemuni sa buta vinaka tu na vosa ni Kalou, mo ni vakaitavi ga. E vaqo na ka tukuna o Keri, cava mo vunau tu kina o iko? O na lako qo na lai tukuna vei talatala mo kua ni vunau. Au vakavinavinaka ni Kalou ko dau vakayagataka tale ga na ka bibi. Koro ni vakayagataka ga e dua vei keda na mataka nikua, me na tukuni kina na lomana. Neitou lesoni vakarautaki na mataka nikua, na Joni 11, na tikina 22 ki na 23. Kevaka e tiko na nomu, vei iko na vosa ni Kalou, nomu iVola Tabu, kerea mo raica sa tukuna oti na matai ni vunau na mataka nikua, vaqo na kena rogo: Ia kau sa kila, ena solia vei kemuni edaidai na Kalou na ka kece ga ko ni sa kerea vua na Kalou. Sa kaya vua ko Jisu, ena tu cake tale na ganemu. Ena ulutaga e kauta tiko mai na marama na lotu Penitiko e Viti na siga nikua, not God can, but God will. Emeni? Not God can, but God will. Au qai vakasamataka tiko e rawarawa ni da cavuta vakavalagi. Kau mai na ulutaga oqo, au qai vakadewataka tiko o yau vakataki au. Ena sega ni rawa ni sega ni cakava na Kalou. Io, ena cakava. Mo raica, ena sega ni rawa ni sega ni cakava na Kalou. Au via tukuna vei iko taciqu, o koya ena cakava. Se so beka ena vaqo. Ena tukuna vaqo, iko na vakataroga beka, ena rawa beka ni cakava na Kalou? Taciqu, na Kalou ena cakava. Ka sega na beka. Ni ko sa lako mai vei Jisu, iko papitaisotaki na yaca oqo, e sega kina na beka. Na beka na lomalomarua. E? E sega vei Jisu. Jisu e tu ga vei koya na rawa ga. Na mataka nikua, na tiko mai na lekutu ni sa tiko na nomu gauna, 23 na tikina e 19 ki na 20. Kevaka iko na lai vakawilika i vale, vaka tiko na kena rogo: Sa sega li ni tamata na Kalou me mai vosa lasu ko koya, se na luve ni tamata me mai veivutuni? Sa kaya li ko koya ka na sega ni cakava, se sa vosa li ko koya ka na sega ni vakayacora? Na tikina e 20 qai vaka tiko: Raica, sa vakaroti vei au meu vosa vakalougatataka. Sa vosa vakalougatataka ko koya, ia kau sa sega ni vakadaroya rawa. E tarogi taciqu beka, sa bau lasutaki iko beka na Kalou ena dua na gauna? E tukuna vei iko, o kedaru ga daru lasutaki kedaru tiko. O kedaru ga daru lasutaki kedaru tiko. Baleta na vosa ni Kalou, o koya e tukuna e sega ni tamata me dau vosa lasu na mataka nikua. Mo raica na Kalou ena cakava, mo na raica ka sarava. Mo na tu vakarau, mo na tu qaqa. Tou nanuma tiko ni veikau tiko. O na kurabui, o na galu, o na qoroqoro. Ena ka ena cakava na Kalou. Macawa oqo lako curuma tiko o yau na dredre. E levu sara tiko na ivalu. Au tiko wawa tiko na mata ni Kalou. Niu masulaka tiko se cava meu na mai wasea. Levu na gauna au dabo, vakavinavinaka vua na Kalou ni kauti keirau me mai tu yani ke, au qai tiko duadua ga vata kei iratou na luvequ. Au qai vakataroga tiko na Kalou, yaco mai na otioti ni miniti, voleka meu viritaka noqu tevelu. Au vakavinavinaka ni na tevoro e sega ni vinakata na ka me na tukuni vei iko na mataka nikua. Kena le rua mada ga se le tolu era na tokona tiko na tamata ni Kalou e Moraia. Au via domo ni Kalou vei iko ena siga nikua, that God will bring it to pass. Na ka ena via cakava na Kalou ena vanua oqo, na Kalou ena cakava. Ena sega ni dua ena vakadaroya na ka sa navuca se plan-taka tu na Kalou me cakava e Moraia. Not God can, but God will. Neitou lesoni nikua e baleta tiko ga na talanoa kei Lasarusa. Sega ni dua vei keda e sega ni kila na talanoa kei Lasarusa. Ena Joni 11 na tikina e 33. E tukuni tiko kina nona sa lesu tale ko Jisu e Jutia. Sa qai tukuna eratou na nona tisaipeli, cava mada meda lako tale kina e Jutia? E tukuna ira, Turaga, cava tale me tou lesuva e Jutia? Ni sa qai via vakaviriki iko wale ga qo o ira. Eratou sa tara, ratou sa lomalomarua na tisaipeli. Qai tukuna o Jisu, sa moce na wekada o Lasarusa. Au sa lako meu lai vakayadrati koya. Moraia, na ka e dredre vua na tamata e rawarawa vua na Kalou. O Jisu sa lako tiko mai me mai vakayadrati iko, me sotavi iko na mataka nikua. Ena Joni 11 tiko ga, 33 ki na 35, kevaka da wilika e vaka tiko. Ena ka e tukuni tiko kina na mataka nikua, na tikina e 33 ki na 35, e vaka tiko qo: Ni sa qai raica ko Jisu na nona tagi kei na nodra tagi na kai Jutia, era sa lako vata kaya mai, sa vutugu ko koya ena yalona, a sa rarawa na lomana. Na tikina e 34, ka kaya, e vei na vanua dou a buluti koya kina? Era sa kaya vua, na Turaga, ni sa lako mai mo ni raica. Na tikina e 35, tukuni vaqo, sa tagi ko Jisu. Lesoni rogo levu, sa tagi ko Jisu. Ke o tagi tiko ena mata ni Kalou, tagi tiko. Kua ni ko oca. Kua ni ko vuturi. Kua ni nanuma ni ko vakalesu gauna. O Jisu sa lako tiko mai, sa vutugu tale tiko ga. E tukuna tiko na 35 miniti kina, Jesus wept. Sa tagi ko Jisu, vakasamataka na 2016. Koritasere Health Center, sa sega ni cegu na lakovi au ni dra. Kemuni kila na noqu talanoa, au talanoataka eke na dua na gauna. Sa vaka me sa dau voraki mai na yagoqu. Au kila ni levu vei, sega ni dua e sega ni kila na talanoa qo. Turi drabalavu na loma ni va na yabaki. E sa oca mai na levu ni wai, sa oca mai na masulaki. E sa dau vinakata ga, levu na gauna au sa dau vinakata ga meu tu taudua. Meu cura ga na rumu, sogota mai na katuba. Gauna ga dau sogota kina na katuba, au tekiduru tiko, au tagi tiko vua na Kalou. Dau vatu ga vua na noqu vuravura ni masu. Ni dau vakarau, levu na gauna au tekiduru ga, au rai cake, au vaqo vua na Kalou. Se au rai na Turaga, ena vakaevei na kena dede. Turaga, ena vakaevei na kena dede. Au na sega ni rawa ni vaka tiko qo. Mai na milioni, mai na bilioni na yalewa e vuravura. Na cava na vanua o yau kina? Taciqu, iko sa na vakataroga tiko. So na dredre iko sa lako curuma tiko. Why me, Lord? Iko sa na taroga tiko. Turaga, e cava mada kina o yau? E cava na vanua au sotava tiko kina qo? Au dau vaqo, Turaga, kemuni ni raici au tu mai qori. Ni vosa wale ga. Can't you just speak and heal me now? Ni heal-taki au mada ga na gauna sara ga qo. Kemuni ni raica tu mai. Kemuni ni raica kece tiko. Ni raica tiko na ka kece yaco tiko vei au. Kila na cava, taciqu? But God was taking me. Au a lako curuma tiko ga na noqu dredre. Ni vakarautaka tiko na noqu dredre meu lako curuma me tiki ni noqu vinaka. Taciqu, levu na gauna iko vata kei au daru dau sega ni via lako curuma na nodaru dredre. Levu na gauna daru sa dau via shortcut ga. Vua na Kalou sega kina vua na shortcut. Daru sega ni rawa ni dau vosota. Io, mo kila tiko ga o iko ni Kalou o koya e veikau tiko na nomu lako. Joni 11:33. E tukuni tiko ni na gauna rau sa cici yani kina, qai tukuni o Jisu o koya e vutugu. O Jisu e vutugu. Deeply moved in his spirit and greatly troubled. Na tikina e 38, sa qai vutugu tale ena yalona ko Jisu, ka lako mai kina ibulubulu, sa dua na qaravatu, sa kena isogo tale tu e dua na vatu. Tarogi tacimu mada, na vatu cava mada e vakatatawataka tiko na nomu miracle? Na vatu cava mada e vakatatawataka tiko na nomu sotavi? Na vatu cava mada e vakatatawataka tiko na nomu vakabulai? Na vatu cava mada e vakatatawataka tiko na nomu sereki? Na vatu beka ni tawa vakabauta? Na tawa beka ni vakatitiqa? Na vatu beka ni dokadoka? Nomu itavi ga na mataka nikua na viritaka. Nomu itavi ga na biliga tani na vatu. Koya e vakatatawa tiko qori. Laiva vua na Kalou me cakava na ka e dodonu me cakava na mataka nikua. Noda leqa levu na tamata vakabauta. Noda leqa levu tiko na tamata vakabauta ena gauna nikua. Ni da sa rui dau siova na ka e dodonu me cakava na Kalou, ka guilecava tiko na ka dodonu mo cakava. It's an act of simple obedience. Au vakaruataka tale, levu na gauna, keda sara ga na tamata vakabauta. Levu na gauna eda sa rui dau siova tiko na ka na cakava na Kalou, ka guilecava tiko iko na nomu part na ka o cakava. Au kaya tiko na mataka nikua, it's an act of simple obedience. Na nomu sotavi, na ka o masulaka tiko mai na vica na yabaki, vica na vula, vica na siga sa lako tiko mai. Mo biuta ga se viritaka tani na vatu. O koya e vakavuna tiko na nomu sega ni sotavi iko na Kalou. Na vatu beka ni kakase, se na vatu beka ni veibeci, na vatu beka ni lasulasu. Mo rai o Jisu na Kalou. Sa raica tale tiko o koya na nomu tagi kei na nomu vutugu. E kua ni levu na nodatou vakaiulubale. Iko na rawa ni vaqo, talatala, au sa sega ni rawa ni cakava qo. O vukevuke ni talatala e dau vaqo. O liuliu ni mens e sega ni kida tiko. O liuliu ni Moreia e sega ni cakava tiko, liuliu ni marama e sega ni cakava tiko na nona itavi. Sa rauta mo sega ni sotavi. Moreia, sa rauta mo sega ni sotavi. Sa rauta dola tiko vakawasoma na gusumu. Ka o sega ni kidava tiko na nomu part o iko. Moreia, yabaki qo, mo vakalailaitaka nomu soli ulubale. Vakalailaitaka, vulica mo rogoca na domo ni Kalou. Kua na complain. Ke complain tiko iko mo complain tiko ga. Tukuna tiko ga vua na Kalou. Vosa Vakaibalebale 12:11. Vakavalagi e vaka tiko qo, a hardworking farmer has plenty to eat, but it is stupid to waste time on useless projects. Ko sa dau cukita nona were ena mamau, ia ko koya sa muria na tamata wale sa sega ni vakayalo. E sa gauna me daru cakacaka vakaukauwa, Sogo mada na gusu. Sa rauta me daru na kua ni vakalusi gauna. Cakava na ka dodonu mo cakava. Ke dodonu mo masu, mo cakava. Ke dodonu mo vakalevutaka nomu lolo, mo cakava. Ke dodonu mo wili Vola Tabu, mo cakava. Ke dau veiwali ca tiko, lako tani mai kina. Mo kua ni vakataotawataka tiko na ka sa via cakava tiko vei iko na Kalou. Ena Joni 11 na tikina e 40, sa kaya vua ko Jisu, au sa sega li ni kaya vei iko, ni ko na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka ko sa vakabauta. Era sa qai kauta tani na vatu. Mo vakabauta ka cakacakataka tiko na nomu vakabauta. Faith without work is dead. Na gauna sa biligi kina na vatu, sa qai kaci o Jisu ena domo i levu, Lasarusa, lako mai. Na tikina e 43. Na nona viviraki tu ga o Lasarusa ena isolisoli ni mate, mai na uluna kei na yavana, e sa lako ga mai vei Jisu. Vakatamata, e rawa vakacava? Taciqu, o Jisu ga e rawata. E Kalou. E sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Na Jisu tiko ga mai na gauna oya, se Jisu vata tiko ga ena gauna oqo. O koya e vakabulai Lasarusa. He can do more great miracle than he ever did that day. Mai na nona viviraki, vesuki tu, e se taubale ga mai vei Jisu. And there is no problem that God cannot solve. Moraia, sa sega ni dua na nomu ulubale. Nikua sara ga mo biuta kina vakadua. Au vakamasu, Moraia. Cakava mada na ka e dodonu mo cakava. Na Kalou e sa waraki iko tiko me rawa ni cakava na ka e dodonu me cakava o koya. Nodatou valenilotu, ka kece tou gadreva ena rawa kece. Kevaka keitou kida, e sa gauna me tou na veitauriliga kina ka cakacaka vata. Meu na tinia ena Same 139, na tikina e 1 ki na 4. Lesoni rogo levu, vati qo na kena rogo: I Jiova, ko ni sa dikevi au ka kilai au. Ni sa kila na noqu tiko sobu kei na noqu tu cake. O ni sa kila na nanuma ni lomaqu ni sa yawa tiko. O ni sa vakatovolea na noqu ilakolako kei na noqu ikotokoto. A sa kila deivaka na noqu ivalavala kece ga. Ni sa sega e dua na vosa ena gusuqu, sa sega ni kilai deivaki kece sara ga vei kemuni, Jiova. E taciqu, sega ni dua na ka me sega ni kila na Kalou. E matata na nodaru bula e ligana. Mai na drau ni ulumu ki na qeteqete ni yavamu. Kemuni na marama, sa dredre tiko beka na bula mai vale. Dredre ni toso tiko mai o ta vua na Kalou. Sa lesuva tiko beka na nona lua. E sa lako duadua tiko ga mai o iko. Sa sega beka na ilavo. Sa struggle beka na bula vakawati. Kemuni na turaga, sa sega beka ni qai vinaka tiko mai o nana. Sa oca beka na masulaki luvemu tiko me lesu mai vei Jisu. Taciqu, kua ni o viritaka na itawelu. Just hang on. And that moment is now. Au vakasucu me dua na miracle baby. Mai na turi drabalavu ena loma ni va na yabaki. Na ka e tukuna o ira na vuniwai, e cala kece ga, niu na sega ni vakaluveni tale. But I gave birth to a miracle baby. Au sa via viritaka noqu tawelu. Au sa oca mai. Ia, au qai vakavinavinakataka vua na Kalou niu lako curuma kece mai vua. Kila na cava? I was just going through a process. Dua ga na process a kauti au tiko kina na Kalou. Au vulica kina na masu mai na gauna dredre kina ya. Au vulica kina na lolo. Au vulica na karamacataka na Kalou oqo. Kau vulica tale ga na rogoca na domona. Kila na cava? I harvested it. Au qai tauca na vuana. Sega wale ga ni dua na luvequ, oti ga e dua na yabaki, na Kalou qai solia tale e dua na luvequ. Taciqu Moraia, na Kalou daru qarava, koya sega ni mataboko. Koya sa raica tiko na nomu vutugu. He is not deaf. Na Kalou oqo koya sega ni didivara. He is God. Na Kalou daru qarava, e kila tiko o koya na ka daru lako curuma. Au via tukuna ga vei iko, not God can, but God will. Au vakalesui tiko na lagilagi, na cecere. Na vosa vinakataki me nona bula ga na Kalou. Haleluya. Da vakasoqo mada ga vua na Kalou. Haleluya. Vakasoqo mada ga vakaukauwa vua na Kalou. Amen. Na marau ni ra vakaitavi tiko keda na tinada na mataka nikua. Haleluya. Amen. Au kila ni so na gauna eda dau vakaweleweletaki ira. So na gauna eda biuti ira tu vakatikitiki. Amen. Keitou Sunday school tu e dua na siga, sa tukuna e dua na cauravou. Haleluya. Tukuna o koya, e cava era dau tucake kina na marama me ra vunau? Au tukuna ga vei koya, kevaka sa rawa ni vunau na toa vei Pita me veivutuni, baleta ni dodonu me veivutuni, kevaka sa rawa ni vosa na asa vei Pelami, e cava e sega ni duri kina e dua na marama me tukuna vakadodonu vei keda na gaunisala me da bula kina? Amen. Kevaka sa rawa vei rau na marama ya mo rau cici na ibulubulu, mo rau lai raica mai liu ni sa duri o koya na iVakabula, e cava e sega ni rawa kina ni duri o koya me tukuna na ka dodonu me tukuna? Amen. Haleluya. Sister Sera e tukuna tu, Sister Sera lako curuma na ivalu. Amen. Haleluya. Sa text mai o koya vei au e so na ka e lako curuma. Haleluya. Na gauna text ga au wilika ga au dredre. Haleluya. Au tara tale na gauna au qiriti koya, tukuna vei koya, ena sega ni vaqori. O iko Siga Tabu mo vunau ga. Praise the Lord. O iko na sega ni dodonu mo na cegu, o iko na vunau ga. Vaka e kila, o kila na veisoko o koya. Niu tukuna ga vei koya, na Kalou tukuna ga vei au mo tukuna vei koya, o iko mo vunau ga. Amen. Not God can, but God will. Praise the Lord. Na taro dodonu da taroga, can God heal this one? Amen. Na answer ga au na tukuna, God will heal him. Amen. Can God help us? Yes, God will help us. Amen. Mataka nikua vei keda na lotu da tiko rawa na mataka nikua, sa kena gauna me da kila kina ni sa gauna tiko ni Kalou, sa via cakava tiko levu na ka na Kalou vei keda. Sa levu na ka sa via cakava tiko na Kalou. Amen. Hallelujah. Oti qo na, oti na lotu qo na sua na loloma na Sunday school. Amen. Hallelujah. Vakau sara mai Amerika. Amen. Hallelujah. Sega wale ga ni ya. Ko nodratou iliuliu, keirau veitalanoa nanoa. Amen. Hallelujah. Au tukuna tiko. Hallelujah. Au tukuna tiko. God can do anything at any time. Amen. Sa tukuna o koya, vaka vei au sa na veimadigi sara ga niu sa na mai raici kemudou. Hallelujah. A? Tukuna o koya sa na veimadigi sara ga o koya mo na mai raici kemudou. Au kila tiko e dua na ka, au tukuna ga vei koya, o keitou, o vakacala ga mo tukuna ga vei iko, keitou na beki qo sa na sobu na neitou duru ni valenilotu. Tukuna o koya, e vica nomudou budget? Au tukuna vei koya, ka ga keitou kila, keitou na sobu mada ga matai ga ni duru. Amen. Hallelujah. Ena taro na tarogi, e rawa ni cakava? Ena cakava o koya. Ena sega ni rawa ni cakava, ena cakava o koya. Veitalia kevaka e levu nomu ilavo, ko sega ni veisula nomu ilavo. God will do it. God will do it. God will do it this morning. Amen. Huh? So na gauna, tou veisika mada ga lotu, e? So na gauna keda dau beci ira marama. E? Tou mada ga tu e vica mada ga na marama tu na iVola Tabu. Ko ra vakavuna tu na veivakabulai lelevu era yaco. Amen. Dua na cauravou o Timoci, na tinana o Unaisi. Amen. Kevaka iko tiko kei na, iko nanuma iko sega tiko ni dua na kemu yaga, au vaka mo tukuna vei iko, iko dua vinaka sara tu na kemu yaga na cakacaka ni Kalou oqo. Amen. Sa qai tukuna iVola Tabu, o Buna, nona bu o Loi. Amen. Kevaka iko nanuma na au ni tiko nikua i ke, sa sega beka ni rawa beka ni dua iko vakabula, au vaka mo tukuna vei iko, iko se rawa tiko ni vakabula e dua na Timoci ena mataka nikua. Amen. Kevaka iko valavala ca tu vakacava na nomu bula, na Kalou se rawa ni madigitaki iko tiko ga na, me lako yani vei iko e dua na yamata, me na lai raici iko Reapi, o iko na vakavuna me lutu sobu na bai kaukauwa mai Jeriko. Amen. Kevaka iko nanuma na se marama se yalewa tiko nikua, iko sega beka na kemu yaga, iko sega ni vakabula nomu vanua, au vaka me tukuna vei iko, ena Joni wase 4 e tiko kina dua na talanoa ni dua na yalewa dautagane. Amen. E tiko vata kei na vica na tagane sa oti. Ia tukuna iVola Tabu na gauna rau sota kina kei koya na Kalou. Amen. God will help you. God will help you. God will help you this morning. Amen. Rai mada, rai mada, rai mada ya sau. Rai mada kevaka e dua na marama e tiko e sau. Rai mada. Rai mada na liga mai koya tu ni pa na Kalou na vantaki. Iko sega ni rogo ni dabe tu lai. Amen. Oh. Hallelujah. Ino iko beka iko na lako mai kemu mai sasamaki. Amen. Hallelujah. Tukuna vaqo, tukuna vaqo o tinai Mosese. Amen. O koya lako mai na mataqali o Livai. Na tini tale ga dua ga turaga mai vei iratou na Livai. Amen. Hallelujah. Lako yani na wase 2, tou na lai wilika na talanoa oqo. Na marama oqo, na gauna sa maroroya tiko na luvena, sa oti e vula tolu. Sa vaka e sega ni maroroya rawa. Sa vaka e lako mai na nona vakasama me sa talia mada dua na nona waqa kuta. Hallelujah. Na, kakua ni vakawelewele tiko. Amen. O iko na vakabula ni sukosuko lotu, ni na vakabula eso na cauravou, so na gone yalewa. Haleluya, iko dodonu mo talia tiko eso na waqa kuta me so na gone me ra vodo kina. Haleluya. Baleta cava? Sega wale ga me ra bula kina na siga ya. O ira qo era na vakavuna na kena kau tani mai so na tamata mai Ijipita me ra kau Kenani ena mataka nikua. Haleluya. Na kakua ni vakawelewele. Au dabe tiko ke dua na ka na luluvu tiko ni yaloqu. Amen. Au sega ni kila na dina qo. Amen. Au susu tu ga vei noqu nei. Amen. Haleluya. Na gauna au sa ka levu mai kina, au sa lako mai vale, o noqu na duadua ga e sa kila tu na dina. Na kila na cava na baptize na wai na yaca i Jisu, kei na vakasinaiti na Yalo Tabu. Amen. Haleluya. Veigauna kece niu yaco mai vale, veigauna kece me lako i valenilotu noqu na, veigauna kece ya na kuita kina vei noqu ta. Amen. Veigauna kece ni curuma dua na valenilotu United Pentecostal o noqu na, na Siga Tabu tale ga ya ena kuita kina vei noqu ta. Amen. Au tukuna tiko vei so, haleluya. O noqu na lai moku sara mada ga mai mata italatala. Amen. Baleta na cava? Baleta ni sa kila tiko o koya e dua na dina. Baleta o koya sega ni via biuta. O koya sa kila tiko, sa tukuna tiko o koya, kevaka au na mate, me na dua vei iratou na luvequ me na bula. That's why I'm here this morning. I'm preaching to you. Haleluya. Baleta e dua na marama a duri kaukauwa tu, a vosota na kuita, a vosota na kaseti, a vosota me vagalalataki, vosota me viritaki tu mai na nona yaya. Baleta e dua me vakabulai. Keitou lewe ono kece, mai na lewe ono ya, o yau qase, o yau duadua ga se qaravi Kalou tiko na siga nikua. O yau duadua ga sa kila tiko na Kalou, baleta cava? Baleta e dua na, kakua ni vakawelewele tiko, kakua ni vakawelewele tiko. You got the job to do. You got the task from God. You need to fulfill it this morning. Hallelujah. Hallelujah. So tiko ke, ko ni beci ratou tiko na marama. Ko ni veibeci tiko. Amen. Hallelujah. Au tukuna vei dua na marama, na nodatou talatala qase levu i vuravura, David Bernard, ko mai vunau na yabaki sa oti. O koya na nona talatala e marama. Amen. Keitou vaka ga i Viti, vaka me tou mai dua tu na culture qo. Vaka me tou sega ni biuta tu na marama me ratou vunau. Amen. Vaka me qai dua e duri ke, sa vaka me tukuna tiko vei koya na tiki ni Vola Tabu ya. Ko tukuna tiko o Paula, o ira qo me ra vakatikolovati. Who told you that verse was from the pulpit? O cei a tukuna vei iko ni yaco mai na pulpit? Hallelujah. Sega, ya caka tiko na bose na loma ni soqosoqo lotu. Na gauna caka kina bose, levu na gauna na marama dau levu na ka dau taroga, e via taroga, e via taroga. Sa vaka e via o Paula, e tukuna o Paula, kemudou na marama kerekere, dou qai tarogi iratou na nomudou tata i vale. Amen. But preaching the word of God, no one has been excused. No one has been stopped to preach the word. Everyone have been filled with the Holy Ghost must preach the word of God. Tamata kece ga e vakasinaiti ena Yalo Tabu. Ena vuna e tukuna kina na Cakacaka wase 1 tikina 8. Dou na rawata na kaukauwa ni sa yaco mai vei kemudou na Yalo Tabu. Sega baleta ni dou yalewa se tagane, baleta ni sa yaco mai vei kemudou na Yalo Tabu. Dou na qai dau tukuni au, Jerusalemi, Jutia, Samaria, a cava na yalayala kei vuravura. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Au tukuna vei dua ka, au ke talatala dua na valenilotu. Hallelujah. Noqu roster, ena volai tale kina. Sister ka vunau. Amen. Ha? Amen. Amen. Io. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kele ke vacegu o ratou na mataka sau sa lawa. Vunau ka na Siga Tabu. Sister ka vunau na kavi. Amen. Hallelujah. Ha? Kele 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 me na Kalou. Amen. Amen. Ha? O rau na marama rau sa lako tu. Amen. O cei na baqi kece na baqi? Amen. Tu na vei koya vakacava? Hallelujah. Ia vei ka. Ha? Sa. Amen. Ha? Tere ni vatu, tere ni vatu sa qiqi. Dabe tale tu kina agilosi. Ha? Hallelujah. Ha? Amen. Nomu job nana, ko ni via leqataka o cei na baqi kece na vatu. Nomu job ga, lako ga yani vei na ibulubulu. Amen. Levu na ka kemudou sova na marama. Amen. E nikua, au vakatoka tiko vei kemuni. Hallelujah, you got the job. Amen. So gauna, so i vale na sili vukei iko. Amen. Hallelujah. Ia na Kalou kacivi iko tiko. Vei kemuni na cauravou, na goneyalewa, au via vosa vei kemuni na mataka nikua. Kevaka ni sega ni dau vukei na tinamuni mai vale, tekivu nikua, lako i vale, vukei na tinamu. Kevaka iko sega ni dau masei ni kana, masei ni kana. Kevaka iko sega ni dau sava isulu, vukei na me sava ni isulu. Amen. Kakua ni wawa tu ga, kakua ni wawa tu ga, kakua ni wawa tu ga me lako mai vei iko. It's time for the church need to work together. Na lotu me cakacaka vata. Kevaka da vinakata me da raica na ka e cakava na Kalou, me da cakacaka vata na mataka nikua. Can God heal the blind? God will heal the blind. Can God heal the sick? God will heal the sick. So na gauna o baleta ga ya, can God? Kila dua na vaka me dua na question mark tale tu i kea nikua. E? Sa na. O baleta ka vaka. Dua tu noqu talatala sa mate. E? Tiko iko se sega iko, na Kalou na cakava. E? Ke lako mai, ke sega ni lako mai, na Kalou na cakava. Amen. Ni dua na ka levu sa ratou biuta na marama na mataka nikua. Ni Kalou. Ni Kalou ga na cakava. Mamale, na ka me tu tiko na tu vakasama mataka nikua. Keitou sega ni rawa ni cakava. Na kaukauwa vakatamata sega ni rawa. Ia na vuna e dau tukuna kina o Paula vei iratou mai Filipai, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito cava? O koya sa vakaukauwataki au. I still can do something. Au, iko rawa ni cakava e dua na ka. Amen. Hallelujah. Iko rawa ni cakava e dua na ka. Iko rawa ni vaqo, iko, dua na tagane, keitou rawa ni teitei vioka. E rawa sara, iko rawa ni teitei vioka. A? Oti ga ya ni matua, e tamara ni cavuta na kemu tavioka. Amen. Ia kevaka iko sa tauvimate, ni ko sa qai cavuta tavioka sa vaka tauvimate, ya sa qai dau yavala kina na strength ni Kalou. Me soli vei iko na kaukauwa, ya vuna tukuna kina o Paula, I can do all things through Christ, he have given me the strength. Amen. Au sa rawa tiko ni cakava eso na ka. Ia na kaukauwa ni Kalou ko na Yalo Tabu, ko rawa kina ni cakava ena mataka nikua. Ko susu kece kece me cakava. Not God can, but God will. Nikua. Nikua. Ke tiko e dua mataka nikua. Ha? Ai, beka na papitaiso qo na cava? Na rai ni veisau noqu bula. Ena veisau sara na nomu bula. Ena veisau. Amen. O yau tu mate tiko. Kevaka o na masulaki qo o na bula, iko na bula. Amen. Sega ni beka, iko na bula. Amen. Hallelujah. Keda na lotu ena mataka nikua. Na Kalou sa via vakaraici keda. Amen. Kemudou na nana, vinaka vakalevu na vosota. Vinaka vakalevu na vosota tiko mai vale, na qarava tiko na itavi. Vinaka tale ga na vosota tiko na loma ni soqosoqo lotu. Nomu qarava tiko na itavi na loma ni valenilotu. Amen. Kevaka na wili ni mataka nikua, e vica na marama e tu i ke vata kei na vica na turaga, e levu ga na marama. Me vakaraitaka tiko vei kemudou na marama, dua na veikacivi, veikacivi tiko na Kalou e vinakata me na vukei iko. Susu tiko, tarai na gone kece mai na icabocabo ni soro. Au susu tiko, gole mai na icabocabo ni soro. Alo, matasere, Basili, a momoloi keda na tala ni sere. Hallelujah. Mai, gole mai. Hallelujah. Na Kalou ena vakayagataki keda. Kemudou na marama, kemudou na goneyalewa, kemudou na Sunday school, hallelujah. Mai. Gole mai, da mai masu mada vua na Kalou. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou ena mataka nikua. Na ka via cakava na Kalou ena cakava ga ena mataka nikua. Hallelujah. Susu keda, da lako mai, da lako mai, da lako mai na icabocabo ni soro ena mataka nikua. Lako mai, da vakamoloi keda na sere ena mataka nikua. Hallelujah. Vuna iko duri kina na icabocabo ni soro. Hallelujah. Hallelujah. Kerea vua na Kalou me vukei iko. Turaga, ni ko sa qai kila ni au rawa ni vakayagataki tale ga na kemu. Ka Turaga, nikua tale ga au sa qai kila na kemu yavana eso na marama me kau kina na itukutuku vinaka. Turaga, nikua tale ga au sa qai kila ni kemuni vakayagataka eso na marama e vakabulai kina eso na Ijipita me ra lako i Kenani. Ia Turaga, nikua au sa duri ena nomuni serau. Keitou na noqu malumalumu, kerea na nomuni veivosoti. Turaga, keitou sa na bula kina noqu bula sega ni vinaka. Au kerea kemuni mo ni vosoti au. Dou masu vua na Kalou. sinai au na ka dodonu me soli vei au. Au sureti tiko vei na gone mai na icabocabo ni sogo. Au sureti tiko. Ko na gone bibi. Kakua ni beci iko. Kakua ni beci iko. Kakua ni beci Kalou na veisautaka na nomu bula. Kalou na vakaraitaki na mataka. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You are the God who makes victory. Haleluya, haleluya, haleluya. Na masu vua na Kalou. Turaga, keimami vakavinavinaka na siga nikua. Keimami vakavinavinaka ni rawa ni duri o ira na tinai keimami. Era mai tukuna na veika o ni cakava ki na nodra bula. Ka ra mai tukuna tale ga vei keimami na nomuni lewa savasava ki na gauna keimami sa bula kina ena vakataotioti ni gauna vinaka oqo. Keimami vakavinavinaka na nodra bula, vinaka vakalevu Turaga. Ni solia tiko vei ira na yalo ni vosota, na kena qaravi tiko na itavi ena loma ni nodra dui veiwale, ka loma mada ga ni soqosoqo lotu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nona bula na iliuliu ni marama. A masu na Kalou ni na solia vei koya na Yalomuni Turaga, ni na vakasinaiti koya Turaga na vuku kei na kila ka. Ni kena vakaliuci tiko Turaga o kemuni ki na loma ni nodratou soqosoqo Turaga ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nodrau bula nomuni vakadarauduri rawa na mataka nikua. Mo rawa ni vakalelea vei keimami na nomuni lewa savasava. Sa masu ni na sobu tiko na nomuni veivakalougatataki na nodrau bula. Ka vakauasivi na Kalou ni na lumuti rau tiko Turaga, mo rau na gusu caucaudre tiko. Ni kena vunautaki tiko na nomuni tukutuku ena vanua cava o ni na kacivi rau kina, mo rau na duri, mo rau na tukuna na nomuni lewa ena mataka nikua. Sa masu na nodra bula na marama ena mataka nikua na loma ni vanua o Moraia. Na masu ni na veivuke vei ira. A vakauasivi ni na solia tiko vei ira na yalo ni vosota. Ka vakauasivi me ra cakava tiko ga na itavi o ni veikacivi kina na Kalou ena mataka nikua. So e sini tiko vata kei keimami na mataka nikua. E so beka e vauci beka na vo ni mate. So beka era sotava beka na ivalu ena mataka nikua, era sega ni tiko rawa. Ia Turaga, au sa masu na kaukaua mana ni yacamuni, na vanua cava era dui tu kina. Ni na vukei ira na Kalou, ni na solia vei ira na kaukauwa. Ke ra nanuma sa ra malumalumu Turaga, ni na solia vei ira na kaukauwa me ra na rawa kina Turaga ni ra cakava na ka dodonu me ra cakava ena mataka nikua. E so beka na itubutubu marama era sa leqa, era sini tiko tale ga na mataka nikua baleta ni sa veikacivi na Kalou. Keimami sa masulaka na nodra bula na vuvale na Kalou, ni na veivuke, ni na veimaroroi ki na nodra bula ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na draki vakalomalagi keimami vakila. Vinaka vakalevu na veika o ni sa mai sereka kina Turaga na ivesu e vesuka tu na vu ni ca. Vinaka vakalevu Turaga o ni sa mai vosa ki na neimami malumalumu. O ni sa mai vosa ki na neimami leqa Turaga, me keimami rawa ni cakava e dua na ka vei kemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nodratou bula na matasere. Vinaka vakalevu na nodra bula era vakarorogo tiko mai na volamata ena mataka nikua. Keimami sa masu ni na veivuke ki na nodra bula ena mataka nikua. Sega ni guilecava na italatala qase ena loma ni valenilotu vinaka oqo. Ena vanua cava e tiko kina ena mataka nikua. Keimami sa masulaka na nona bula, ni na vakaukauwataki koya, ni na sovaraka tiko na ilumu talei mai vei kemuni. Se na vanua cava me na duri kina, me na gusumuni, me na gusu caucaudre, bukawaqa tiko ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na vuvale vakaitalatala Bula Radini, vinaka vakalevu na nona bula. Sa masu ni na veivuke ki na nona bula na Kalou ena mataka nikua. Vei keimami kece ena mataka nikua. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni, keimami sa suka ena mataka nikua. Keimami sa suka e dua na vanua cecere. Baleta na ka o ni sa cakava vei keimami ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na veika kece ni vakayacora. Soli tale me nomuni na lagilagi, na cecere, na rokovi, na dokai. Mo ni vosa vinaka na Kalou savasava. Jisu na nomuni bula tabu dina e duadua ga. Emeni. Emeni.